Idinga hibang loma natna neigonpeh ham? Vo Seijahou, hung kithou tango, najang na imutpipi ham? Tia eihung kisam chu kamang chipchip in kajan. Olchan, ka imutpi lou le ba, table a kakoidoh ding ong, tin kaga anui kit nalai in. Naloi ho kigong gam tave ta, BA kisim ding nati le, nakigo lhensah ham? Tin ka unun abuhonna a kon ahin sei kit in. Kin jong, BA kiti thucheng kajah chun, vo henu, tuni kakai pat diu hita chu na, kati le, ka underwear pumin bathroom kana gei pai jeng in, kino tah in, ha kakinot in, kamai kaphet in, pung kaga vet le, pung 7 ana hin, kalung ahung hang in, ka unu koma chun, pung 9 a class kipan di tuta ana hin tho ham tin, kaphun melmul in, ama jong lunghang lou tah in, nanot jong chu nanot khah lou um nalai ve ta, tin eihin ledai in. Hitia ahin sei phat chun, ima sei be thei talouvin kamo nui in, buhon nathip momo toh, hin hon gang o, hung kigong pai ngal tange, katin, ka room kanung jot tai. Bu kahin neh chai le pung 8 ana val tan. Kin jong, phalasi le tunia pat a hi hoi diuvin kigong hen tin, phat vet. Mirror mai a chun, pung makhai lhing dih chat kading in kakiven, hairstyle ahitheina in kabol in, DM College kajon tai. Mi jouse first time ahah khu ihet soh kei uvin, kiha sei hih jongle classroom kihol thu ahah jong ihet diu ahitan. Ahah lheh vangin nungah hoi thei in, ivet vetna lam nungah ahi chu katha anom in, jalah a hahdoh ngam lou kahi kakigeldoh kit le, nungah hoi kamu jouse toh kakihet kit lou di chu kalunga ahung ging in, eidi khat beh ana um nante tin, classroom kakiholdoh toh lhon in, kalut in jang kei in, koima sol ngai louvin last bench ning langa chun kaga kijep lut tai. Nilhum kei a class kahung jaona chun, mi khat mi ni toh kahung kihen. Hiti chun first day at college chu imalou thei in akichai tai. Akham kham a hoitah a college kai dinga kakigel jeh chun phatah in kakai in, ani ni in student katam cheh cheh un, hoi kasah nungah ijat aum vang chun atamjo ka senior ngen ahin, kei dinga chu hope umlou ati ho khu ahi dap beh kit tai. Lhani tabang chu thanopna beihel in kakai in, nikhat kamasanga nungah khat in lekha ahung sep lhan, apet tah chun love letter hi ngap ham tin kakipah man dih chet in, phatah a kaga vet le freshers outing kiti chu kamun, kalunggel toh akitoh mo behseh jeh chun, kin jong gamhuise freshers jouse jong senior kihi gam ta a, tuta ipi freshers outing kigong kit ham tin keima jah kham bep in kakisei na hile, lekha ahung pinu nungah nu chun ana jaman in, ipi e, min agon le thip beh a jao ding hi chu, ahin tin kin jong det det ngai louvin, nakhoh tho ve, ole, akikhohsah nahim tin kaga sei pai na hile, ahung nu in, cho cho, na senior ho jaji he in, ahin ti chun, kathanopna asubei cheh kit in, second year nahim kati le, akhasun eidalha tai. Nilhah in kahung lhun in, lekha chu kaladoh kit in, phatah in kasim in, eihungpi nungah nu toh kakihou dan chu kaga geldoh le, kanui ajan, atudoh tet tut pumin, bu ne din kitchen lam kajon tai. Nikhat kit ma hin freshers outing a dinga chu nakigotna chu na tin nungah khat in kamai koh laitah a ahung sei in, kin jong phatah in kaven hile, kei sanga chun achapan so in, ahoi silsel in, hello, tia ahung nui le, abeng ahung thop kit nalai in, vo henu, nahoi te, kahin tidoh in, nungah nu jong ahung ha nui cheh in, nangpa hin nagel jouse nakam a nasodoh paipai ji ham tin eidalha got tan, kin jong, ijo a neidoh chu ipi hitai tia lungdong tah a kaga doh le, ahung kihei in, eihin mitlhep in, nungah hon mi ahin mitlhep tuh chet vang chu sei di aum ji poi na. Freshers outing a nahung ding ham kati ahi, kanao, ahin tin. Kanao ati laitah chun kalungsung akhen kha chet in, aman ajah louna teitei dingin, kanao ahi ahilou, nahin jo leng hetave ta chun tin kaga gel tho in, nang nahung ding le kihung nante tin akham kham in kaga dai na hile, kei kahung man a nahung ding le hung da to, kisih bep in ati tin eidalha tai. Hiche jan chun ailhim kabang in kamit kasin le hiche nu kamun, Kaha le kamu kit in, jingkho ahung vah a, college mun kajot kal kangah lal lheh jenge. Jingkho vah ngah lal lheh jongleng, imut ngai chu la kahin, ka imu thei pon. Achaichan, "You are in love, Haopu," kaga tin, kaga me chop jengin, kakithouvin, saipon kakam dimset in kadon in ahile, pung makhai kah in ka imu lha tai. Ajingin college thanom tah in kajon in, itih tah le nungah nu chu kamu kit dem tin, kakhodah lele jengin, hinlah DM College sung student tamdan chu Christmas kona Paona Bazar kivah lut abangin, nungah nu ga hol tho jeng di chu twi lah a jun kitha, ijun kah seh seh lahdoh ding kigo abang tan, hei ha, ijo teng kamasanga hung kite hen hun kit o, nabil kasa lhah ding ahi, kaga tin keima classroom sunga thase tah in kalut tai. Nilhah lam class kichai nung, in lam kajot got pet tah in, kalunglai koi kha nungah nu chu Activa khat a hung lhai phei chu kamun. Asam hui in ahin mut a, kei lam ahin jot chun, eina suh ngol man kit hitan tin, thipbeh in kadinna mun a chun kading den in ahile, kei kom chakhat ahin phah chun, ahin kham chot in, angol thim nahi ham o, nadinna chu lampi lai ahi jong nahet lou ham o, tin lunghang tah in ahin seijin, ken jong, "Eh, sorry," kati le, "Hoilai ham na in?" ahin tin, "Chahsat Avenue," kaga ti le, "Hung tou doh o, nahung thah inge," ahin ti chu kakipah val val in, alunggel hin khel khante tin, kachomdoh pah in, "Oho, nungah hoi isah tah khat toh gari neo a tou anom e ong. Ahi ti jeh a hi ba nungah jousen bike nei ho adei chom diu hi ve ta." Ka in a hung thah in, kei jong kipah val val chu kahitan, "Kakipah e," katin, kakum lhan. "Ikhat, namin beh jong nei seipeh lou ding ham?" kaga ti le, "Boinu ahi, nanga la nao," ahin tin. "Henu, nao," ati lai tah chu kama behseh jengin, "Eh, Haopu ahi, jing le kimu tate o, nom in che jeng o, mangpha," katin, ka in u kalut tai. Hiche jan chun kakigel in, lunggel khat anei jeh a ihung thah hidem tin kagel in, nao aga ti lai tah chu kageldoh kit le, anao toh kakilo jeh hidem, ole ba eimi le eimi tia eingailut hinte tin kagel kit in, aphachom lou ding behpi chu kachuti gel jengin, ipi chu hitale gari neo a kahung tou khom hon chu eikipasah lheh jengin, me siu siu in lupna kajon tai. Ajingin thanom tah in college kaga chen ahile, gate a eina ngah in, "Haopu, nahung lhun hita, kana nga thim thim nahi chu o," tin kakhut ahin tuh in, wow, kathanop dan chu kalha aleng leuvin, aumdan chu kilhonpi ding nana nga dan hi chu o na, tin kakilhon lut hon in, dongmacha kabang jing hon in, chomkhat kache nung hon in classroom cheh jon din kakikhel hon tai. Hiti chun niseh le gate a chun eina ngah jin, keini kikah a ima umlou vang chun, ken kagel banga aman jong agel ding kakinem lheh jeng tan. Ipi chu hitale ei chapang bol val jeh in lungset thu gasei jeng ding chu kakiphat lam lheh jengin, kakivoppi hon a kakilhon khom hon seh le anop lheh ji vangin, kalungsunga avat khat kahe kei jin, kalunggel neo khat jong ama koma kasei thei lou chu kei din ahah in ana lheh jenge. Hiti chun phat ahung che che bangin, boinu kangailutna jong ahung sang cheh cheh tan. Freshers outing ni ahung lhing tan, kei jong thanom tah in kakigong in, kipah tah a lhat nilhum ding ti chu kalungtup ahi pen in, gate a eina nga jing thei le, bus a jong kitou khom tei nata ti chu kakinepna ahitan. Ahin bus a kahung toudoh u chun kalunggel bang ahitapoi. Boinu toh pasal dang khat ahin tou khom chu kamun. Kathanopna ding jouse hut khat in abei hut jengin, kei jong sei ding kahet lou phat in last line a tou din kakigong tan, boinu touna kaga phah chun, "Nahung thouthou na," ti beh ahin seijin, kei jong memo sasan kaga me in, "O, kalunggel hi hethem le chun, hiti ponte ong," tin keima jahkham ding beh in kaga kisei in, changkhat pu bangin anung pen a chun katou lut tai. Freshers outing chu kei dinga hahsatna kipatna bep ahung hitan, ajing college kajot chu gate a boinu ana um kit in, ken jong hiti hin neina ngah ngah ji hih o, nadongma ho lunghang ding ahi e, tin aum lam jong helou bangin kache pai tan ahile, "Jani chu nalunghang hinte ong, kasei hilou ong, kei jeh a outing nahung le nakisih ding ahi kati hilou," tin ama jong eidalha tai. Ipi lung agel mong mong ham, kalung adong lheh jeng tan, class kichai in jingkhu Saturday hija college kahung lou ding ahi e, ahung tin, ken jong, "Ahi ti dan a," tia kadoh pai le, "Keiho Saturday ni le kakichol ji ve, tia ahin sei chun, Zeus ahi ding kahe pai ngal tan. Okay, okay, kati toh lhon in kakikhen lhon tai. Niseh in hiti chun kakivop kit lhon tan. Aman dongma anei e ti chun kakoi jeng in, loi le pai banga kivoppi ding lung kagel laitah in kadammona haikhop lou chun eihin pha kit tan. College a che a boinu toh kimuto ding thanom lheh hijongleng, hospital dalha lou thei kahi tapon. Kei kakai lou hi boinu in iti agel dem, eingai dem ti ho kagel jing in, khatvei beh ahung vil leh ti chu kakinepna pen ahitan. Ahin hapta khat val hospital a kaum nung in jong ahung deh poi. Kadammona akhoh se cheh cheh jeng tan. Kalim le mel akikhel jeng in, thisan neilou tobang in kadang deh jeng in, chuche go kiu hilouvin kamit kahah but tapon. Kakam a jong o ahung sohdoh thei tapoi. Chutia kaum laitah chun kakoma mi khat ahung tou a, kakhut ahung tuh chu kahen. Room sunga koima dang husan kaja tapon. Chuin kakhut tuhnu chun niseh le gate a nakingah jeh a kagel khoh lou dan in gel hih beh o. Nadammona jong kahet lou ahin, na in uva kache le na un eihin seipeh a kahung lhai phei ahi, ahin ti chun, boinu hiding kahe pai ngal jeng tan, kakipah lheh jeng in ahi. Chomkhat jouvin kakhohetna jouse ahung mang in, kahung khahdoh le mun chom beh a kaum chu kahin kihetdoh in, kanu koma i kati ham tia kaga doh le, eihin angkoi in, Boi, kei chu nei dalhah u kahisah ahitai. Doctor, doctor, tin akou in room a kon chun alhaidoh pai tai. Doctor hon eitham le un, test tampi alah nung u nikhat in nache thei u ahitai, tia eiseipeh u toh lhon in in lam kahin jon tauve. College che kit a boinu toh kimuto kit ding bou chu kalunga aum jing in, ajing athai tha kahin nei nei hin college kanung jot kit in ahile boinu kamu tapoi. A classmate ho kadoh vangin koiman hoilai a che ahi cha jong eiseipeh tapouvin, kalung adong lheh jeng tan, achaichaina in ka class u thasetah a kaga lut le, kei dia letter khat ana kidalha eihin seipeh un, ken jong thasetah in kaga lah in, kaga sim pat got le, I love you, I love you so much. Numei sei dia kilom lou hijeng jongle, nanga kona ahung gin di kangah jou tapoi, nadamdoh kakipah vale, tua kasei lou hile, seiman lal get inge tia, kisong lal puma kahin sei ahi e, tia kisun chu kamun. Boinu a kon ahi ding kahet jeh chun, kipana sim jou lou kanei tan. Apet tah a boinu kimupi di bou chu kalunga aum tai. Ajing nikho in college lam kajot le, nao ti eihung kikou kaga ja in, kaga kinunghei le, jahcha thim tah a boinu ana din chu kamun, ken jong kanai phei in, akhut katuh in, tuni class jao louvin keiho kho mong mong a che hite, kaga tin. Tun vang ka senior ahi tia kajana jouse ahung bei tan, kapenna lhang Saikul lam a Activa khat in kapui tai. Kei chu phaitol a cheng hijongleng, numei toh restaurant ti ho vel a che chu kahina ahilou jeh in, kapute in kalhun lhun lhon in gari kadalhah in, lou lang kajon lhon tai. Lampi kajot lhon chun kakidai tou peh lhon in, lou lai hampa keh hoina khat a katou lhon in, mol le lhang kagaldot lhon le, keini din koi restaurant chu imacha hikit tapoi. Ken jong jachatna jouse ponse pai in kapai in, kaga koi in, Boinu, kei sanga kum le lha a tah jo nahi jeh in kakisong lal lheh jenge, kaga ti le, kisong lal thu sei hih in, kum le lha in ima apopoi. Nalunga nagel chu thupi jo ahi. Ven, kei joh in kalungsetna thu kahin sei masat joh ahi jeh in, nei lungsetna hi atah hi nadem, tia kagelna jong aum dapoi, tin eihin donbut in. Ken jong nei ngaidam o, keima kammol jeh a nangin genthei nathoh lou ahi, kalungset mong mong e, tin abeng kachom in, kakaina in, ka-anglai kapom in. I ati le dongma dang nei nasa a, kei koma hitiho thu nahin sei jing ham, kalung adong e, tia kasei le, aya, koi in dongma kanei e, tia naseipeh ham. Ama a eijol a, kasuhlhaset nom lou jeh a kakivoppi maimai hi bouve, ahin ti chun, kakipana abukim tan. Ima seibe talouvin, nisa lhum chu kave khom lhon in, chimtih nei talou dingin, lungsetna thimthu kasut khom lhon in, ipi thu um jongle, lungsetna lhakang lou din kakitem lhon in, khojin kon hi phat in, Saikul a kon Imphal hin jon din kahung kipatdoh lhon tai. A in a kaga thah in, kipah tah in kei jong in lam kahung in, kakilungset lhon hi daichom ponte ti kinem pum in kajalkhun kakijot tai. Hitichun phat hung chal jingin keini kikah thulam leng ijat um jongle lungsetna katuhdet jing lhon in, Ahin ama koma kasei khah lou vangin, kei sanga kum le lha a han jo ahi jeh in, kalungsunga kisonlalna aum jingin, ama lungset hin chan ho toh kakitekah ji le, ima kahi lou dan kakimudoh jin. Ijou le melhoina le sum le pai jeh in, kalungsetna hin haimil khante, kati le kalung athom hao ji lheh e. Ahin ama koma kasei teng, chutobang mi ahi lou dan asei jin, kei dinga kinep mo um um ji chu ahitai. Keini chutia kilungset to tah a kaum jing hon lai in, phat che lam jong kana het lou hitan tin, nikhat ka in uva ahung in, ken pahcha tui kana chep pet tah amun, ahung pai in aman jong ahung chap in, chomkhat jouvin, thingphung keh khat tu hite, tin nuisiuvin ahin sei in, ikichen teng ana ga man mei thei hita chu, ahin tin hile, kahung kingdot in, kaga gel in, kei Christian kahin, ama Jews ahin, kikilungset lheh jongle, kichen ahah ding chu kamu masan. Chugoh kiu hilouvin, tukum kum hung lhung le, ama college a hung talou ding, tia kaga gel le, anopmo di dan kahin geldoh kit in, ima chu la kaseidoh thei pon, kaga mo nui in, insung lama chadon din kalut hon. Ka inkoten ahet soh kei u ahi jeh in, insunga ga puilut di jong ahahsa tapon, cha kadon chai uvin, ka unun, tunin ka mounu in khon ho hin sop hen o, tin ahin dai in, boinu jong me siusiuvin asop din ache tan. Asop chai chai in, kaga vahdoh hon in, o, idei penpen khat toh kingailu tah a, khut kituh to a, mi lah a va jong anom mong mong in a, midang in ahin bol teng le lah kimu nom kit lou o. Kum kichai lang ahung hitan, boisi dalheh jongle, college adalhah lou thei chu lah ahi tapon. Outgoing student ho farewell kabolpeh niu chun, numei ho ti tah louvin, pasal ho jeng jong amitlhi soh aum da pouve. Ken jong jingkah seh a gate eina ngah ji nun, eina ngah kit talou ding tia kagel le, kalung aleng lheh jengin, hijongle, tuhtang theilou ahitah jeh in, ahina thei chan a kimuto jing dingin kakitem hon in, aman jong lekha sim a aumna Imphal tolpi dalhan, apenna vangkho Sisipul lam jon in ache tai. Tulai banga phone um ahilou jeh in, kijahmat tona ahahsa lheh jengin, hijongle lekha sut in kakiheto jing lhon in, ikitepna cheng mil poite, ti tailou adang sei di jong kahe ji pon, kakam mol jeh in kalunga kagel cheng akeh khat jong, lekha kasut teng kajaosah thei ji pon. Khatvei kom kom le boinu jong ahung kilhaset ham jin, atamjo in college a nungah dang toh kakidei ding dan khun thu ahin sei jingin, ahinlah lungsetna vang kalhakang hon poi. Kol le pha in eikhen hon a, lhani vel ahung lhin lhin in, lekha kathot vangin, ahin reply kha tapon, kalung adong lheh jengin ka inkoten asel u ahidem, tia kagel jongle ka inkoten kei kadei sanga eideipeh joh u dan in aum kit in, alona ji dang umlou. Lekha avel vel a thot tilou chu, kei dia bol thei dang umlou chu ahitan, Sisipul lam che ding kati jongle, class khoh laitah ahi jeh in, ahithei thil ahi kit tapon. Boinu kangaina akihap be cheh in, kei din lungset puldouh ahah lheh jeng tai. Boinu lekha thot galdot jinga kaum laitah in, jingkah khat ka unun, "E, nikhat nia chu lekha thot khat hung a chu, kahei pang jel hita chu me, kei table drawer khu gave temo," ahin tin. Ken jong kipah tah in boinu ahi ding kinem pumin kaga la in, ngah sot talouvin kahin sim pai tai. "Dear, dama na um ding katahsan e. Kei jong tahsa adam nan, lungsung vang nang ngai nan akap kap e. Hung lhem ve o," tia kou ding lah eini makhoa ding them jil lai nahi jeh in kahin suboi nom pon. Chujongle na koma aphatcha kahung houlim theilou jeh in na mi ngaidamna kahin thum e. Ahin lunggel jouse kinepna bang ahung hilou ding chu hitan tin, tunia kahin sei thu ding ho hi nanga dia kipana ahin poh lou ding katahsan in ngaidam kahin thum kit e. Ven, kahin lungset jing e, kei sanga chapang jo hijongle chun. Ngailut jal in, "Ahoupu," tin nahin kou jing inge. Kahin ngai in nang tailou midang phungchang ding kakigel thei himhim poi. Ahin leiset chunga imit a imu thei Pathen chu nu le pa ahin, ei dinga ima jouse ahin thoh soh kei u chu ahitan. Hijeh chun nang nalungset lheh jongleng nu le pa thusei palkeh louva, nang dia kahung kipehdoh jeng di chu, eini a dinga vangphatna ahin poh lou beh ding ahin, Hijeh chun ken jong nu le pa thu joh ngai ding ti kagel in, date 16 ni le ahung kile kit lou dinga, cholngahna mun Israel gam jon ding kahitai. Nei lungsetna, nei ngailut le midang lungsetna nachan in lang, nomin kipah tah in kho namang tan, keima nahin ngai jing, Boinu. Kasim chaichai chun, kati ul in eichum in, sei ding kahe vah thei tapon. Kahet lou kah in lungdon mitlhi ana long man tai. Iti le hitia hi eimo dalhah got jing ham, kalungsetna asum lal kha ham, che ing ting, anu apa koma tao tho ding hijongle tao jeng nge tin, katou den jing tan. Chuin ka unu ahung lhailut in, inati ahin ti le, ka umchan chu amu tan, lekha chu alan asim in, seibe ding helou in apot go tan, ken jong, Christian kahi jeh a, eithet hinte ong tin, puna tah in kahin seidoh in ahile, kaloi ngaitah banga kanei ka unu chu ahung kihei in, ven, leiset chunga ideidei akichang thei poi, tin eidalha tan. Kei jong kilhembi jou talouvin, kalupna lam kajon in, kamitlhi toh, kanaplhi toh, kachop lha jeng in, olchan kalukhop noiya Boinu lim chu kaladoh in, o, hiti ding thotho ahile, college gate maiya nana dinda jia iti ham? Lungsetna hekhalou pa, lungsetna neihetdoh sah in, tua lahmangpeh kit ding nati hi, nalung oimong hinam? Nang nakigel lha in neidalha go tan, ipi nagel em? Tia dohkham jong kahilou hitam, tin kakilhaset den jeng tan. Mol le lhang in chomkhat eikhen honna pul jong kidou jou lou lai a, neidalhah got naki-oi e ong. Henge, nabol hoi e, kahina tah a neibol ahin, nabol khel poi, tia kagel laitah in, ka unu ahung lhailut in, lekha a chu date 16 kiti hilou ham, tuni ahi. Tua hi flight jong kipatdoh lou lai maithei ahin, deltang khatvei beh chu alung akhel man em gave tang. Ipi pasal nahi a, ima bolkoh lou beh a, moh lhiso jeng nahim, ahung tin. Kei jong kakipatdoh in, kalhisona ho iti bah nahetthem diu ham? Nanaopan lungsetna ahetdohna masat pen hi chu, tin kahung kisen jah jeng in ahile, ka unun jong lunghang deh louvin, kahethem e, kahethem e, na first love nu chang inge nati le, eu eu dan lang chiloi tang ahin tin. Pung kavet le jingkah pung 8 hitan. Ken jong ka unu Activa chu kahin kikaidoh in airport lang kadal jal jeng tai. Lamkah chun kakigel in, kimutopi jeng jongleng umden ding anom mongmong nadem, tia kakigel in, ipi chu hile kimutopi phot leng kalunggel nom tante tin aganna thei chan in kalhai tai. Airport kalhun chun kagel sanga mi ana tam lheh jeng in, Israel jon ding mongmong a mi kigo ahi chu hetthei ahi pai in, mi chu jal a chun quarter pen khat kakichen in, kalungdeinu hol in kalhai le jeng in ahile, aning khat a din chu kaga galmo in, phatah a kavet le college mai a eina nga ji lai chu kahin geldoh in, tunia eidalhah ding toh kaga gel mat le kalung ahel lheh jeng in, kilungsetna gelkhoh louva ache ding kahin geldoh kit chun, kahet lou kah in kamit ana kot man kit tan. Kakeng kakhut akithing in, mi chu jalah pi chun husan kaja tapon. Olchan amalam chu kanai phei in ahile, pasal khat in akhut atuh chu kamu in, ken jong apet tah chun adongma ahilou le aji ding pa ahi ding chu kamudoh pai in, hijongle ima gel thupi talouvin akom laitah a chun kading in, amavang chun eimu hih lai in, olchan Boinu tia kaga kou le lungdong tah in ahung kihei in, ken jong kajop pai in, akoma pa umlam helou khop hel in, lhum lama tuni alhum kon chan a ikitepna chu hoilanga vaitham den hitam? Ven, ken nang hiti din lungset kana chan poi, nang joh in neison lal ji hilou ham? Idia tuni gelphah lou gam jon dia nakigot a, neidalhah got hitam kati le, kamitlhi vat khat lum hiu hiu in kabeng lai a ahung long lhan. Chuin aman jong, Houpu, tu hi cheho seiphat hitapoi. Ken jong kalungset louva nagel ham, hijongle mitlhi puma neivailhah sangin nu le pa thu ngai a chon ding ahitah le, tin mailhai selin neivailhah tangem? Ahin ti pai in. Chuin kakigel in, Ven, Boinu, phat um nalai e kati le, eini din phat akichai tai. Chutia nei ngaidam thei lou jongle, themmo jouse kipoh tange, ahin sei in. Amit a mitlhi longlha koncha a um chu kamu phat in, ipi kisei jongle, ei dalhah got ahitai ti kahet phat in, kahin ngaidam soh tai, kei ding hin gelda tan. Ikitepna cheng jong lhathah bangin, keh keh intin mang tante. Apat a pat a, keima lhinlelna jouse jong kakihet ahitai. Nangin seibe da tan, kalunggel jong hethem pon nate, kalungset masapen nahin, nalungdei toh nomin hung leng mai tan. Cha le nao nanei teng jongle geldoh ding, nahin got da tan, tin lhase tah in kahung kihei in ahile, ache phat u ahung lhing chat tan. Chuin Boinu jong ahung lhai in, eihin koi in, He u, kache nom poi, kache ngam poi, ven, atile akom mapa chun ahung kaidoh gon, ken jong nop thei kasah lou jeh chun Boinu khut chu kala lhan. Nadam sunga nachenpi dipa lunggel di jong hetthempi inlang, che tan, hinkho adin mangpha, tin kavailhah in, akoma ding pasalpa koma chun, gelkhel hih in, akipana di hin bolpeh inlang, nangni kikah a kihetthem to mona in nahin pansah hon hih bet in, kangonga khi chu kaladoh in, Bai, hiche khivui hi chapa nanei hon teng, ana oppeh hon tan, tin ani hon in chibai kaboh in, damsel hon tan, tin kahin vailhah in, amani jong flight a atoudoh din ache hon tai. Kahung kile in lampi laidung kaphah in, kachunga hung leng aeroplane chu kave mang jel in, che tan, damsel in, tin kalhi kakitheh in, in kahung lhun in, bol di pen kahet lou phat in, kalungmon chom nale tin, ka diary kaladoh in, la chu sut di kati le, anoiya cheng hi ahung pot e. Kachunnu banga kana monpi kalungset, hibang lungsetna sang ngaito beihel a, pelthang sa oh bang neina sutlhap peh jeng. Na angkoi jong dong tem in, alung a-oi nadem. Natoi nadonga, dong lah nahi pon, iding hibang loma, natna neigonpeh ham. Na angluma, lungmong ding kahim, kana ti le. Tuni, nu vangkho, pa vangkho nagei tai. Kalungset LTN, Jews nungah nu. Lungset thusim lui cheng, henasa helou banga. Angdang a, chul dinga, kigel nahi tah jongle. Lungmong in gachen lang, nadei bangin hung chul tan. Tunin, nahin laipul hi, gal bangin dou mai tange. Phat le nikho hung chalchal intin, gol le pai ngaichang hinkho ana kikhel gam tantin. Nang jong nalai gilgan, heno hin ti tantin. Chuni teng, iti melmu ingting, ana lamto tang katem. Damsunga kimelmu kit talou ding kahi hon tah jeh in, kilhem mai tange.